Na kejadian, kisah nyata. Nyoe uroe nyoe ka dimediakan, tapi benar apa adanya. Ha, beutôi. Nyang ituléh-tuléh bak media lawét nyoe. Kejadian sidroe artis Mesir. Liberal jih, Islam. Gaya pakaian droe, hai pakaian artis. Meunan ju jih pakaian ni. Bak saboh uroe, ijih dipeugét filem jih sebagai aktor ternama yang dipilih lé sutradara menjadi orang yang melakoni Rabi'ah Adawiyah. Jadi, peugét kisah filem, filem Rabi'ah Adawiyah lah. Nah, Rabi'ah Adawiyah nyoe, lagée nyang ka tadeungoe lé geutanyoe. Beliau ahli ibadah daripada kaum perempuan. Nyang phét Rabi'ah Adawiyah watée neumuudeb, han geubi sapeue lé Allah Taala keu Rabi'ah Adawiyah karena sayang that Allah, sapeue hana geubri. Meunyoe teukeudi sayang, pakon hana geubi meunan. Allah Taala meunyoe sayang keu hamba, di donya nyoe hana geubi lagée lakée. Pernah bak kejadian watée Rabi'ah Adawiyah neupuasa dalam manakib Rabi'ah Adawiyah, dalam kisah udeb geuhnyan, geutuléh lé para sahabat-sahabat geuhnyan nyang na bak watée nyan, rekaman jejak. Rekam jejak Rabi'ah Adawiyah, geuhnyan geupuasa tapi. Hari-hari yang beliau lalui dengan berpuasa. Bak saboh uroe, geuhnyan hawa geuh geuneuk buka puasa ngon makanan nyang agak lumayan. Hawa neuh keu kuah sop. Tapi hana tapeuna geuh. Tiba-tiba trok ureuëng jak meuseudeukah. Na ureuëng di sampéng rumoh geuhnyan jak jok seudeukah kuah. Paih geuneuk buka puasa, geuneuk buka puasa. Barô tingat geuhnyan hana ié ikeue. Neujak cok ié. Watée neujak cok ié keudeh u likot, geukeubah kuah inoe ikeue. Lheueh geucok ié geuhnyan geujak ukeue. Ubé raya geuklik. Kuah nyang gob meuseudeukah, nyang memang meubuleuen keu hawa geuh. Ka ipajoh lé mi. Ka iru kuah-kuah lé mi. Brok ré mata ka na bungéng. Lagée geutanyoe nyan phak imie nyan teupok. Nyang geutanyoe nyan ka kuma imie nyan, nyan na teulamai. Nyan na taseutôm pumpung ni. Ha, hana meucé mie nyan, ada nama mie nyan. Ha, nyan mie nyan keunong poh, mie-mie laén nyang sijih teuiwai-lewai keu geutanyoe tathom lom. Ha, meunyoe geutanyoe, hana. Lagu tu dada. Putra geukheun, "Astagfirullah." Berarti kan tinggai ié putéh lom. Lagée biasa. Meunyoe ié putéh ka biasa. Neubeudôh geuhnyan bak geukalon ka seupôt ka jeuet buka puasa hana panyöt. Neubeudôh neujak keudeh u likot. Neujak tot lah panyöt. Ha, panyöt biasa, panyöt cilot. Watée geujak u likot geujak cok panyöt geuriwang ukeue, glah-glah ka ipeurubah lé mi. Tinggai panyöt bak jaroe, meukhot-khot. Watée geupeunetral droeneuh, neupeunetral peurasaan, entah berapa ribuan istighfar beliau ucapkan. Entah berapa ribu salawat yang beliau baca untuk peuteunang jiwa. Weueh meusapat ngon peurasaan. Peurasaan macam-macam. Watée nyan gobnyan deuh neudeungoe suara tanpa wujud. Meunyoe geukheun lam kitab suara hatif. "Wahai Rabi'ah Adawiyah, adakah kau kecewa?" Meunyoe bahasa Aceh, "Adakah engkau kecewa dengan kejadian seperti ini?" Ie mata geubrek-brok rhot. Su hana geuteupat, tapi deuh geudeungoe. "Sesungguhnya yang kamu inginkan itu bukan tidak ada, tetapi Allah Tuhanmu telah menyimpankan kepadamu semua yang engkau semua yang telah engkau idam-idamkan selama ini. Semua ini telah ada. Pakon hana geubri sapeue lé Allah keupada gata inoe lam donya? Karena Allah ka neukeubah bahagian keuseunangan gata seusempurnanya idéh dalam syurga. Geuduek Rabi'ah Adawiyah geusujud, geuklik, geulakée meu'ah bak Allah Taala. Meuteupeu su nyan, wallahu a'lam. Jadi kejadian lagée nyan berulang kali. Hari-hari yang beliau lalui, puasa seumayang seulaweuet, puasa seumayang beuquran seulaweuet. Jadi dara nyoe meuteuoh jih Rabi'ah Adawiyah. Kek jilbab gét, ha, tôb aurat, teungoh lam filem-filem. Ha, dia itu seolah-olah Rabi'ah Adawiyah. Jadi buet Rabi'ah Adawiyah siuroe simalam geumeuratéb geuhnyan ratusan ribu. Dari beungoh geuduek geumeuseulaweuet keudroe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Geuklik lé. Hai arti ka hana hai baik lé. Ha. Jadi, ngon ibaca-baca seulaweuet na. Ibaca seulaweuet lam filem. Nyan hana bibi that. Ka meunoe teungoh dilakoni gob. Man nyang jeuet keujadian bak jih peue? Setelah dia selesai menyelesaikan filmnya, dia berubah mendapati hidayah Allah. Hireuen ureuëng man saboh Mesir. Nyang teujadi bak jih uroe nyoe, nyan keuh bajée, bajée teungoh lam masa filem. Keuhidupan nyan ka seudeurhana, aurat ka teutôp, udeb hana ugal-ugalan lé. Ireumpok udeb lagée nyoe pakon? Karena dia itu pura-pura salawat. Nyang taneuk peugah peue, seulaweuet adak pura-pura bibi bak Allah. Nyan jih kan pura-pura. Isengaja ipeugét meunoe, ipeugét meudéh, ipeuhi. Nyang kupeubuet kon filem nyan. Imeuseulaweuet untuk gét filem, geupeugét jih lé Allah. Pakri keuh ureuëng nyang meuseulaweuet lillahi ta'ala, li jahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li haqqin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena tajunjung tinggi, tatinggikan martabat Nabi Muhammad. Luar biasa. Geujok lé Allah Taala luar biasa. Maka lé ureuëng-ureuëng nyang munafék nyang beriman inoe lam donya, gobnyan beriman, tapi keulakuan gobnyan hana beriman, geukheun munafék. Orang munafék itu makin banyak yang melawan kebajikan yang na dalam Islam, maka tingkat munafék jih makin rayeuk. Geukheun lé ureuëng teungoh trok uroe kiamat, di saat sudah melihat bagaimana azab yang ada dalam neraka. Apa kata orang yang beriman yang tidak melakukan kebaikan? Dia beriman, tetapi pernah tiap hari siang malam melewati nilai kebaikan yang na inoe dalam dunia. Ya laitani. Wahai Allah, celaka aku. Sia-sia umu lôn, ya Allah Taala, neubri keu lôn masa dalam dunia. Farji', ya Allah, kembalikan daku ila dunia. Kembalikan daku, ya Allah Taala, ke dunia. Falya'mal amalan shaliha. Geutanyong lé malaikat bak watée nyan, geutanyong lé Allah, "Kenapa engkau ingin kembali ke dunia? Dunia itu sudah tiada. Dunia sudah hancur. Hana lé donya nyang na uroe nyoe kiamat. Nyang na uroe nyoe hari ketetapan." Geukheun deungon uroe kiamat, kiamat nyan uroe nyang teutap. Peue teutap? Meunyoe dalam kebaikan, teutap kebaikan, meunyoe kesenangan, teutap kesenangan, hana berubah. Meunyoe kesusahan, geuteutapkan kesusahan. Geukheun uroe kiamat, hari Allah memberi keputusan yang tidak ada perubahan setelahnya. إن الله وملائكته يصلون